Apni khan sob ke good morning. Aji phujor la khobor koi dibo pola ase. Jakali Friday te Union Home Ministry pra mohan Nagaland aro Arunachal Pradesh te kunba districts nahole kunba police stations te 6 moina nimite disturb area tu Armed Forces Special Powers Act 1958 bhitor te pra uthai dishe koa ase. Duita separate notifications dia la hisab te hoishe koa ase. Etu laga decisions lua tu law and order situation mohan duita laga states te review kura piche te luishe ena koa ase. Etu AFSPA pra tu le armed forces laga personnel khan logote disturb areas te bisaribole, arrest kuribole, dhuribole aro judi takhan public order ke maintain kuribo nimite zarurat lagishe koile bunduk bi jalabole tahan ke power di ase. Mane takhan kote bi bisaribo pare, kun ke bi dhuribo pare, kun ke bi maribo pare, takhan maribole zarurat lagishe koile. To etu nishina la power di ase AFSPA bhitor te armed forces khan logote. Mohan Nagaland te koa nishina October 1st, 2022 te pra 6 moina nimite disturb area tu nota districts aro 16 police stations khan, charta districts laga 16 police stations khan te declare kuri dishe. Etia tu atta districts aro 21 police stations khan te, etu atta districts te tu pura district hobo, aro panchta district bhitor te 21 police stations khan te etu disturb area tu declare kuri dina ase. Tu hoile districts khan tu hoile Dimapur, Niuland, Chumukedima, Mon, Kiphire, Noklak, Phek aro Peren. Etu khan atta districts ase koi. Aro etu piche te 21 police stations khan tu hoile apni khan yate sabole pari ase, sob likhi na ase, alag alag districts, particularly panchta districts te pra etu khan sob te disturb area tu aro 6 moina nimite uthai dishe koa ase. Nagaland State Disaster Management Authority khan pra koa ase, mohan Nagaland te ja 2 din 3 din pra barish giri thaki ase. Aro bi aha 1 din 2 din te kunba jaga te barish bishi giribo nahole kunba jaga te kamti giribo hoile bi etu tu continue kuribole nishina ase ena koa ase. Report hisab te koa ase, aha kali aro aha kali posong 26 aro 27th of March te bi mohan Nagaland pura te barish tu hoile ahibole nishina ase ena koa ase. Nahole etu partly cloudy, etu kunu cloud khan thaki boga boga kurina akas bon kurina etu khan nishina thakibo pare koa ase. Hoile bi Peren, Dimapur, Kohima, Wokha, Mokokchung, Mon, Longleng, etu khan laga district khan te tu hoile thunderstorm khan bishi, hawa pani bia aha laga etu nishina, aro etu bijili khan mari kena, hawa mari kena, etu la period te koa ase, 26 aro 27 March te, aha kali aro aha kali posong tate etu khan la districts te tu etu nishina bi ahibo pari ase ena koa ase. Etu nimite NSDMA khan pra tu hoile public khan logote urge kuri ase, etu laga period te koa nishina bishi hushiar kuribole, jungle ja time te, kheti te ja time te hushiar kuribo nimite koi ase. Dunia pura te jakali 24th of March tu hoile World TB Day koina mani thaki ase. Tate National TB Elimination Program Nagaland pra tu hoile mohan Naga manu nahole Nagaland te thakia sob logote urge kuri ase. Nagaland te by 2025 pra, 2025 pra TB laga bemar pura khotom kuri dibole te sob manu mili kena kam kuribole tai khan urge kuri ase. Aro koi ase etia mohan Nagaland te 4000 nishina TB laga patients khan, bemar khan tu, bemar manu khan etu bemar lagi na thaki khan ase ena koa ase. Jakali etu la program te Commissioner and Secretary for Health and Family Welfare Y Kikheto Sema pra tu hoile public khan logote urge kurishe koa ase, etu TB la against te fight kuribole recommit kuribo karne mon banai lobi aro sob manu mili kena etu infectious disease etu laga kira ke khotom kuribole kam kuribo ena tai koishe koa ase. Tai koishe koa ase dunia pura pra TB ke fight kuribole koshish kuri ase, etu ke khotom kuri dibole koshish kuri ase, aro bishi manu laga jivan bi bachaishe. Hoile bi etu corona aha nimite aro etu fight kura te olop komjor hoishe ena tai koishe koa ase. Tai pra tu hoile Government of India pra Community Support for TB Patients koina ekta kuntu launch kurishe. Etu laga initiative tu hoile President of India pra 9th September 2022 te launch kurishe koa ase. Kuntu pra tu hoile well wishers nahole donors khan, individuals khan hobi, corporate hobi, NGOs khan hobi, nahole elected representatives khan hobi, TB laga bemar thakia manu ke adopt kurina financially provide kuribo nimite nahole tai laga nutritional support kuribole, khala khan thik thak khabo lage. To etu modot kuribole urge kurishe through etu la initiative pra. Bishi bhag TB laga victims khan tu hoile TB bemar lagi khan tu dukhia manu khan ase ena koise. Etu nimite etu eliminate kuribole ase koile tahan ke modot kuribole zarurat la tu koi ase. WHO laga medical consultant pra koishe koa ase, one third of world population koi ase. Dunia te kiman manu thaki ase tate tinta hisa te ekta hisa manu khan tu latent TB laga bemar lagi na ase koi. Etu tu hoile TB laga bemar ase. Hoile bi etu para tu apni ke bemar hobole na dibo. Aru apni khud bi najane kena ena gao bhitor te thaki na ase. Aru 5 to 10% manu khan kun khan M tuberculosis lagi na ase, etu khan tu lifetime te tahan jivan thaki na ja time te active TB bemar hoi jai eneka hoi ase. Kun manu khan tu hoile etu laga bemar lagi bole bishi khatara te ase koile malnourished, kun khan tu hoile kha la khan thik thak na kha para bishi komjor thake, etu khan nishina, diabetes thake khan nishina, HIV bemar thake khan nishina, etu khan tu bishi khatara te ase koi ase. Aru health care workers khan, minors khan, prisoners khan, slum te thakia manu khan, aru bishi manu eneka thakia jaga te thakia khan, etu khan bishi khatara ase, etu nishina lagi bole ena koi ase. Ja sal 2022 te ekla para India te 3 million manu khan nishina etu laga bemar lagi na ase koi ase, yani 30 lakh manu nishina etu laga bemar lagi na ase koi ase. 28% of the global burden ena koi ase. Dunia pura te etu TB laga bemar ola laga eta te 28% tu khali India te para hi ase koi ase. Hodai din 8000 manu tu hoile etu TB laga bemar lagi thaki na ase koi ase. Ja sal India te ekla para. WHO khan para koa la hisab te India te ja sal 2022 te 4,94,000 manu nishina etu TB laga bemar para muri kena ase koi ase. Dunia pura te etu laga bemar para manu mura tu 35% tu hoile khali India te para hi hoi kena ase ena koi ase. Hodai din 1300 Indians khan tu hoile TB laga bemar para muri thaki na ase koi. Every 3 minutes duijon para tinjon muri kena ase ena koi ase. Ja sal ekla para. Aru immune system weak thaki khan bi TB laga bemar lagi bole te bishi khatara ase ena koise koi ase. Jale mohan Nagaland Deputy Chief Minister aru Home and Border Affairs Department laga in charge Y Patton para tu hoile Nagaland Police Force khan logote tahan laga age te kishim kishim challenges khan thakia, musibat thakia, etu la opor te yad dilai na koise ase. Tai koise ase, Oting Mon district te unfortunate incident hua piche te MHA para AFSPA laga opor te review kuribole committee set up kurise ase. Aru 15 police stations khan te hatai dibole nimite koise ase. Etu matlab ase tate law and order maintain kuribole, insurgency ke tackle kuribole, etu sob tu hoile Nagaland Police laga hat te ahi ase aru Nagaland Police laga khang ase na tai koise ase. Tai para koise ase, 1980s te Nagaland Police tu khali 1000 nishina thakise ase. Hoile bi aji 2023 te 26,000 nishina thaki ase na tai koise ase. Etu tu bishi kobal bia wala mon dukh la khobor huni bole pari ase. Tinjon Mizoram laga residents, Mizoram manu khan ase koi, ekjon maiki bi mili kena tahan tu Myanmar te jungle te para muri na thaki laga paise koi ase. Tahan tu hoile 19th of March te para Myanmar laga ekta bosti te jabo koina jai thakia tu tahan harai kena thakishe ena koi ase. Mizoram police khan para koise koi ase, etu khan tinjon ke tu hoile kunba manu khan para thuri kena rakhi kena ase ena koi ase. Aru etu biswas kuri ase ena koi ase, aru tahan para janibo pare hisab te etu khan tinjon ke tu hoile bunduk kinibo nimite poisa dia, etu bunduk nakini dia nimite, aru etu poisa tu hoile full amount return dibo napare nimite morai di kena ase eneka koi ase. Galat kura khan kun khan para Mizoram manu khan tinjon ke morai dishe, etu khan tu Myanmar te para ase eneka tahan bhabi ase aru tahan janibo pari ase ena ase. Etu nimite police khan para tu hoile investigation loi ase koi aru galat kura khan ke dhuri bole bisari ase eneka koi ase. Jale Friday te Punjab te para BSF khan para panchta pistols aru ammunition khan tu hoile Pakistan la drone te para girai dia tu seize kuri loise koi ase. Koa nishina Pakistan para tu hoile bunduk hoile bomb, drugs etu khan sob tu hoile drone te para hi supply kuri thaki ase. Kile mane tahan manu aise koile dhuribo etu nimite drone para hi kam kuri ase. Allahabad laga High Court para koise koi ase, India te hospital laga management aru doctors khan para patients khan ke poisa kamabole laga tool nishina, poisa kamabole laga zaria nishina istimal kuria etu tu hoile bishi dikhibo pari kena ahi ase aru etu nishina la incidents bishi hua la tu khobor huni ase ena koise koi ase. Hospitals khan nishina, schools khan tu koa nishina manu ke modot kuribole la maksad te para khulia laga ase aru bishi bhag tu hoile etu khan trust laga naam te para hi khuli thake. Hoile bi business nishina India te bishi kuri ase eneka koi ase, to court para bi etu koi ase. Jale Congress MP Rahul Gandhi ke tu hoile Lok Sabha te para disqualified kuri dishe as an MP, tai MP na thakia hoi jaise etia tu. Etu piche te Delhi Chief Minister para tu hoile koi ase, etu Rahul Gandhi laga fight tu hoile tai laga fight na hoi, hoile bi etu country ke save kuribole laga fight ase ena koa ase. Etu nishina Rahul Gandhi ke MP te para disqualified kuri dia tu ekdam nahoa laga ase ena ase. Tai koa ase opposition sob ke phelai di kena one nation one party banabole koshish kuri ase ena tai para koa ase. Rahul Gandhi para tai ke disqualified kuri dia piche te Twitter te likhi ase, "I am fighting for the voice of India, ready to pay any cost," ena koa ase. Moi India nimite fight kuri ase, larai kuri ase. Etu nimite ki ki hoile bi, ki laga natija hoile bi ahile bi, etu ke moi face kuribole tayar ase, etu ke moi lobole tayar ase ena tai koa ase. Tai ki bi hobi awaz uthabo, India nimite fight kuribo ena laga tai para koa ase. Etu piche te India laga bishi opposition la leaders khan para Rahul Gandhi ke support kuri ase. Kunba manu para koa ase, etu Rahul Gandhi ke as an MP disqualified kuri dia tu conspiracy ase ena ase. Kunba para koa ase, Rahul Gandhi para bhoi nakhai na government la against te, center laga against te kotha koa nimite etu laga natija tai tu face kuri ase, etu laga price pay kuri ase ena koa ase. Aru Rajasthan la Chief Minister Ashok Gehlot, kuntu Congress laga ase, tai para tu koa ase, Indira Gandhi ke bi disqualified kuri dishe, hoile bi tai massive majority paishe ena tai para koa ase. Aru Uddhav Thackeray, kuntu purana laga Maharashtra Chief Minister ase, tai para koa ase, etu tu democracy ke morai dia laga ase ena ase, Rahul ke as an MP disqualified kuri dia tu. Aru Uttar Pradesh te Congress workers khan para Rahul Gandhi ke as an MP remove kuri dia etu la against te protest bi kurishe koa ase. Hoile bi BJP khan para tu le koa ase, etu Rahul Gandhi ke disqualified kuri dia tu le court para order dia la hisab te tai kuntu koa nishina Modi la surname opor te tai para 2019 te koa tate 2 saal convicted hoishe, etu la hisab te ase ena BJP para tu le koi ase. Jakale 14 opposition laga parties khan para CBI aru ED ke misuse kura la opor te Supreme Court logote approach kurishe koa ase. Tahan koishe koa ase, 95% nishina cases khan tu tahan laga against te hi file kuri kena ase ena ase. Koa nishina India te opposition laga party aru leaders khan para tu le allege kuri ase, BJP khan para CBI aru ED ke istemal kuri kena opposition laga party nahoile leaders khan ke dabai dibole nahoile awaz dabai dibole koshish kuri ase ena koi thaki ase. Etu tu ekdam nahoa la khobor huni bole pari ase. 10 June Saudi laga judges khan tu hoile tahan para human rights campaigners aru women's rights activists khan logote soft dikha nimite death penalty face kuri ase koise. Tahan ke phasi kuri dibole ase ena koise, murai dibole ase. Tahan para etu khan activist aru campaigners khan logote etu bishi bia saza nadia nimite ena koise. Telangana la Chief Minister para tu hoile jakale kun khan etu ja moina nishina te unseasonal rain aha para aru etu baraf khan kuntu giri thake, barish khan te enia gira para dhan bia hoi jaise, etu khan logote per acre te, ekta acre te 10,000, 10,000 dibole announce kuri dishe koise. Sri Lanka para tu hoile ajikali tahan la country te khala khan pura short hoina thaka time te 2 million eggs koise, 20 lakh etu anda khan tu hoile India logote para import kurishe koise. Rajasthan laga government para intercaste marriage kura laga ke 5 lakh reward di thaka tu etia tu 10 lakh dibole ase ena koise. India te tu koa nishina caste system thake, upper caste, lower caste, middle caste ena. Tu opor ucha khan tu ucha khan hi shadi kure, niche khan tu niche khan hi kure. Hoile bi niche, opor, middle ena nahoina intercaste, alag alag caste eneka shadi kuri dibole encourage kuri kena tahan para 5 lakh di thake tu etia tu 10 lakh dibo koa ase. Jakale Friday te Finance Minister Nirmala Sitharaman para ajikali India te alag alag states te NPS, National Pension System la opor te kuntu against kurina protest kuri ase ena te etu la opor te sabole, etu la issue opor te sabole karne ekta committee olabole propose kurishe ena koa ase. Koa nishina India te NPS la system tu phelabi, purana laga pension system anibi koina bishi states te protest kuri ase aru tinta charta states te tu already purana laga pension scheme tu aru anishe. Tu etu la opor te review kuribole sabo nimite, etu la issue opor te sabo nimite committee khulibole propose kurishe koa ase. Aji bujo la khobor imana thakishe. Moi apni rati laga episode log kuribo. Aji din apna nijor nijor kam te jam te bishi ucho kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.